أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. الحمد لله. Yari na isab kitaniyu nakapagbayng mata ha mahapun ini, ha program sin Da'watus Salafiyah, sarta' in dumihil katu'taniyu pangadjian ha mahapun ini, hambuuk faculty sin Ma'had Moro, sarta' in topic hirihil niya katu'taniyu ha mahapun ini, amuna in kalabbihan sin agama Islam. Di' na aku magpawas niya hilalaungan ku. Makug-makuyag aku hipakila in guru namu' kalasahan, way na dugaing biya' kan katuan, Al-Ustadh Burhan Ma'ruf, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي يمن على من يشاء بهدايته للإيمان، ويخذل أهل الكفر والطغيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يسأله من في السماوات والأرض في كل يوم وهو في شأن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ha mahapun ini, yari in kami amu in dumihil patumtum parkala' pag-agama, bisan da kuman ha suwara, diin-diin na abutan sampayan sin suwara sin kami dii ha Ad-Da'watus Salafiyah, karna' makug-makuyag in kami dumihil pangadjian sin ini kalabbiyahan sin agama al-Islam. Dayn ha sabab yadtu, in kitaniyu ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, way na sadja dapat in kita subay na sadja manayma' sin agama. Dayn ha sabab yadtu, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna-muna, dayn ha katan pakaradjaan sin kita, hitukbal natu' in pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' pagnaik saksi' natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha katunggal niya, sin way na Tuhan mapatut tutuhanun amura in siya, isa-isa niya, way hikaduwa niya. Sarta' siya ra in Tuhan agsuan sin kitaniyu, sin unu-unu na pakaradjaan problema sin kita, hisangdul natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab siya ra in Tuhan makagaus dumihil ha unu-unu na pakaradjaan pangayuun sin kita, sabab siya in Tuhan dayahan dayn sin katan dayahan di ha lawm sin dunya ini. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puas dayn ha yadtu pagnaik saksi' sin kita pa Allahu Ta'ala damikkiyan, hitukbal sin kita in pagnaik saksi' natu', iban pagsarang-sukul natu' pa junjungan natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yari in kita nakabatuk mari pa tiranan ini, padan sabuntul-buntul sabab sin panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Manjari manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumud kita pa pangadjian, topic, mawdu' sin kita, amuna in fadlul Islam. Kalabbiyahan sin agama Islam. In agama natu', agama Islam, nagdara siya sin kalabbiyahan landu' dakula', atawa kan nagdara siya sin kalabbiyahan landu' mataud, kalabbiyahan makawa' ta ha agama. Bang in kita yan, ini duun da, tutukan ta in agama yan, duun kita makakawa' kalabbiyahan landu' dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin manga ahlul ilm, laung sin manga sila ahlul ilm. Muna-muna, in kalabbiyahan pangadjian sin kita dayn ha agama Islam. ديننا الإسلامي دين محبة وأمن وسلام. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agama natu' agama Islam, muna-muna siyabbut sin manga ahlul ilm, agama paglasa. Yaun na langkum sin agama, agama paglasa. Siyabbut niya in paglasa. Damikkiyan, bang yaun kaymu in agama Islam, in agama Islam nagdara sin kasannyangan iban kasalamatan ha tiyap-tiyap nagdaraawa umulin duun ha agama yan. Manjari manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agama Islam, nasabbut niya in parkala' paglasa. Bang ta kitaun di ha ini bayta' sin manga ahlul ilm, hisiyu baha' in mapatut subay lasahun sin kita ha lugay sin kabuhi' ta di ha dunya ini. Sin yari na simampay katu' in parkala' pag-agama. Kugbaya in kita manayma' sin parkala' pag-agama. Hati niya, biyaytaan kita sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in paglasa nasabbut sin parkala' sin Islam, tungka ginis, isa paglasa, in hikaruwa kasannyangan, iban kasalamatan. Nasabbut niya, nalangkum sin parkala' sin ka-Islam. Manjari in paglasa, in mapatut lasahun sin kita, biyaytaan kita sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. In agi sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, di' masampurna' in pag-iman hangkatau dayn kātu'niyu, hangga subay masampurna' in paglasa niya harap madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya in lasahun ta, kugbaya in kita tumayma' sin unu-unu na piyangdaakan kātu'niyu sin Allahu Ta'ala ha kagausan sin kita. Labi in sub natu', iban baya' natu', manayma' sin unu-unu na piyangdaakan kātu'niyu sin Allah, dayn sin ini duwa maas sin kita, ina' iban sin ama'. Parahal in ina' nasabbut hambuuk hadis niya. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sambil awn nangasubu kaniya, "يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟" Ya Rasulullah, hisiyu tuud mapatut dahun ku maglundang panun lugay sin kabuhi' ku di ha dunya ini? In sambung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "أمك," hi ina' mu. Nasabbut niya in ina', hikatu biyalikan niya in pangasubu, sarta' hikatu siyambungan sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in pangasubu niya in hikaupat amuna in ama', lasahun sin kita. Sa' bisan pa biya' diin in lasa ta ha duwa maas yadtu, bukun kita di' malasa, malasa kanila. Sa' in bayta' sin Rasul, subay palabihun ta in lasa ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn sin duwa maas ta, iban sin anak ta, kaanakan sin kita, iban sin katan manusiya'. Di ha dunya ini manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabbut sin parkala' sin ka-Islam, kalabihan na in paglasa. Hati niya, bukun isab in maksud, in hikmat yadtu di' na kita malasa ha tau. In kita malasa kita katan, malasa kita ha ina' ta, kalasahan ta ra in manga manusiya' katan, sa' labi in lasa ta pa Allahu Ta'ala. Sabab biyayta' yan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis niya, in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال عليه الصلاة والسلام: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kalasahan niyu, lasahan niyu in manga sila di ha ginlupaan ini, bang kitaniyu malasa na kanila, lasahun na kita sin manga sila didtu ha taas sin langit, amuna in malaikatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabbut yadtu in parkala' paglasa. Muna-muna yadtu nasabbut sin ini kalabihan sin ka-Islam. Damikkiyan, hikaruwa nasabbut sin parkala' sin Islam, ديننا الإسلامي دين محبة وأمن وسلام. Hikaruwa nasabbut niya in وأمن, kasalamatan. Ini kasannyangan. Simannyang in tau duun ha parkala' sin agama. Bang ta asubuhun in parkala' ini, kunu baha' in manusiya' simannyang. Iban unu baha' hikasannyang, mahinang sabab hikasannyang ha manusiya', lugay sin kabuhi' niya di ha dunya ini. Bang in pangatud sin manusiya' amura in hikasannyang, way na ini hikasannyang dugaing amura in alta', atawa kan in amura in hikasannyang amura in kawasa sin manusiya', na in manga yadtu di' da hikasannyang. Bang sawpama amu yadtu in pangatud sin manusiya' in hikasannyang in alta' niya, in sin niya, bang bihadtu magkasannyangan na in manga sila dayahan, andu' biya' diin na in miskinan, di' na bang kasannyangan. Hati niya manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga yadtu nasabbut yadtu alta', di' yadtu hikasannyang ha manusiya'. In tanda' niya awn da isab dayn ha manga dayahan ini magkaproblema. Awn da isab problema nila. Awn da isab dayn ha manga miskinan makalandu' in sannyang niya. Biyaytaan kita sin manga ahlul ilm. Amu in dayn ha manga asbab hikasannyang ha tiyap-tiyap sin manusiya' unu in hinangun niya. Bayta' sin manga ahlul ilm, hikaisa, dayn ha manga asbab bang mahinang sin manusiya', ini insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in hikasannyang niya sin kabuhi' niya di ha dunya ini, insya Allah sambil pa adlaw susungun niya hikasannyang niya. Unu manga ummat al-Islam? Hikaisa, biyayta' sin manga ahlul ilm, bang mahinang sin manusiya' amu in hikasannyang kaniya, الإيمان الخالص. Subay awn pag-iman sin manusiya'. Subay awn pagkahagad sin manusiya'. Bisan isab awn pagkahagad niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn pa sarat niya. Unu in sarat? Subay ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan hinang sin manusiya' subay sadja awn kaikhlas niya. Labi awla na in pag-iman, pagkahagad niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay awn kaikhlas niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipat sin manga bariman, awn kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan tiyalukis sin Tuhan. Siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, kabakan ta Suratul Anfal. Sipat sin manga bariman, pangatayan nila masannyang manga ummat al-Islam. Biyayta' sin Tuhan, ha ayat niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang nasabbut kanila in ayatan sin Tuhan, bang nasabbut kanila in ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, najugjug in pangatayan nila. Sarta' bang kiyarungugan nila, nabassa kanila in ayatan, dayn ha manga ayat sin Allah Ta'ala lawm sin Qur'an, andu' nagsusungpa in ini kusug sin pag-iman niya harap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, wala' kiyabayta' sin manga sila ahlul ilm, in alta', in kawasa, amu yan mahinang sabab hikasannyang sin manusiya', sa' in yadtu, siyabbut sin manga ahlul ilm, in pag-iman, in yan hikasannyang tuud ha manusiya', bang in tau yan, awn da pag-iman pa Allah, way pagduwa-ruwa, simannyang na sadja in kabuhi' niya di ha dunya ini. Damikkiyan hikaruwa siyabbut sin manga ahlul ilm. Amu in parkala' hikasannyang sin manusiya', pagka in ini kalabihan sin Islam. Yari na langkum sin Islam in kasannyangan. Muna-muna, biyayta' niya in paglasa. Iban kasannyangan hikaruwa biyayta' niya. In hikaruwa, siyabbut sin manga ahlul ilm parkala' hikasannyang ha manusiya'. Lugay sin kabuhi' niya di ha dunya way pagduwa-ruwa simannyang siya sambil pa adlaw kiyamat, insya Allahu ta'ala. Laung sin manga ahlul ilm, التوحيد الكافي. Subay siya awn pagtuhan. Awn na siya pag-iman, awn pa pagtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan isab siya magtuhan pa Allah Ta'ala awn pa sarat, unu in sarat? Al-kafi. Subay siya sampurna' magtuhan, bukun siya magtuhan, amu in diin-diin na in waktu kabayaan niya magtuhan, bang siya mabaya' magtuhan, magtuhan, bang siya humundung, ini mabaya' humundung, di' na siya magtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang bihadtu in hal pagtuhan sin manusiya', wala' pa nasampurna' in pagtuhan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya in pagtuhan hikasannyang amura in pagtuhan sampurna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa biyayta' hi Ibnu Qayyim rahimahullah. قال ابن القيم رحمه الله: التوحيد يفتتح بالخير والفلاح. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agi hi Ibnu Qayyim rahimahullah, in pagtuhan, hikaukab katu', mangdahi hikaukab katu'taniyu sin karayawan natu', unu-unu na in karayawan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang yaun kaymu in pagtuhan, mahinang sabab hikaukab sin karayawan mu. Bukun hat karayawan ukabun kaymu sin Allah Ta'ala, والفلاح, sambil kakuyagan ukabun kaymu sin Allah Ta'ala, parkala' sin pagtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, parkala' sin pagtawhid, amu in sampurna' pagtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukabun kaymu in unu, in ini kakuyagan, ukabun kaymu in karayawan mu sin Allah Ta'ala iban kakuyagan mu, di ha dunya ha kabuhi' mu, إلى يوم القيامة, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Bang kaw kuyagan na, yaun in pag-iman, yaun in pagtuhan kaymu, way pagduwa-ruwa, yaun na kaymu in kasannyangan kabuhi' mu, dunyawiya wal ukhrawiya, biiznillah subhanahu wa ta'ala. Kasannyangan dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikatu siyabbut sin ahlul ilm, wasalam. Yaun na kaymu in kasalamatan. Kasalamatan. Nalangkum mu na, yaun na kaymu in paglasa, yaun na kaymu in ini kasannyangan iban kasalamatan, makawa' mu na, way na biya' hayan in dayaw iban sannyang sin kabuhi' mu dunyawiya wal ukhrawiya. In hikaruwa manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabbihan sin agama. Siyabbut sin manga ahlul ilm. Hikaruwa, ديننا الإسلامي شفاء للقلوب والأبدان. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyabbut hikaruwa sin manga ahlul ilm in kalabbihan sin Islam. In agama natu', agama Islam. Agama yan, agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' nag-agama kita duun ha agama yan. In agama Islam, in agama natu', agama Islam, شفاء للقلوب. In yan, mahinang siya ubat pa pangatayan sin manusiya', iban ini pa baran sin manusiya'. Agama, ubat pa tiyap-tiyap pangatayan sin kitaniyu manusiya', iban pa jasad sin kitaniyu manusiya'. Mayta' direct sin agama in ubatan in pangatayan sin kita, mayta'? Sabab manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangatayan natu' yan, awn waktu pagpikitan siya sin lummi', atawa kan awn waktu kiyugdan siya, kugdanan siya sin sakit, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in sakit nakakugdan kaniya? Mataud ginisan sakit, manga ummat al-Islam. Sakit yaun mikit ha pangatayan sin kita, amuna in sakit iggil. Ikaisa. Ikaruwa, sakit jangki. Ummat al-Islam. Labi awla na sakit mikit ha pangatayan sin manusiya', amuna in ini pangatayan sin kitaniyu manusiya' paggahaun. Sabab biyayta' yan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na in ini in agama, biyayta' sin manga ahlul ilm, ديننا الإسلامي شفاء للقلوب والأبدان. Direct sin agama in ubatan niya, kalabihan sin agama in ubatan niya, amuna in tiyap-tiyap pangatayan sin kitaniyu manusiya'. Manjari manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyayta' sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. قال عليه الصلاة والسلام: إن القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد. In agi sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud in pangatayan sin manusiya' paggahaun. Mabiya' sin basi paggahaun. In basi, maklum katu', kiyaingatan natu' bang unu in hipaglanu' natu' sin unu, sin ini pangatayan in basi, bang unu hipaglanu' natu' kaniya. Duun na ka butang ini sabunan ta, hugasan, sabunan, atawa kan butangan oil, atawa kan diesel, awn waktu maig in unu niya, in gaha' niya. Adapun in pangatayan sin manusiya', di' maig sin sabun, di' maig sin diesel, di' maig sin unu-unu na, sumagawa' awn hipag-ig kaniya. Ampa kita biyaytaan sin sara', ha karna' in agama, direct niya in ubatan niya pangatayan sin manusiya', sabab amu yadtu in ini mangdahi ha manusiya' hikalumuan bang magkangi' in pangatayan sin manusiya'. Ha karna' ubatan sin agama, in pangatayan sin kita, in pag-ubat ta, in paglanu' ta sin pangatayan sin kita, muna-muna, amuna in dhikrullah, amuna in pagzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' in pagzikir hikaubat? Huun, hikaubat, manga kakasi sin Allah. In pagzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang yaun kaymu in panumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, timaptap na duun kaymu in agama, way pagduwa-ruwa. Sabab biyayta' yan sin Allah Ta'ala ha ayat niya. Ha ayat sin Allah Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pagzikir, in pagtumtum mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan hikataptap sin pangatayan mu, manumtum pa Tuhan, hikataptap sin pangatayan mu, in paglasa mu pa kabayaan sin Tuhan, hikataptap sin pangatayan mu, in paglasa mu pa pagkahi mu manusiya', iban hikataptap sin pangatayan mu, duun ha kasannyangan, hinang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan hipaghugas sin pangatayan sin kita, amuna in pagzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa, hipaghugas natu' sin pangatayan natu' amuna in tilawatul Qur'an. Amuna in pagbasa sin Qur'an. In Qur'an, bang yan mabasa in Qur'an, hisiyu-siyu na in nakarungug kaniya, in yan mahinang sabab hikalunuk sin pangatayan sin manusiya'. In Qur'an, bang karungugan sin tau, in yan maluhay matayma' sin manusiya' in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari manga kakasi sin Allah. Ampa kita biyaytaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ayat niya. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ayat niya, in Qur'an, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. Yan kiyabayta' sin Allah Ta'ala lawm sin Qur'an. Piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an mari pa babaw sin gumi ini. Piyanaug sin Allah Ta'ala in Qur'an dayn ha taas harap mari pa babaw sin gumi ini. In maksud in yan shifa. In yan mahinang siya ubat. Ubat sin sakit, sakit sin iggil, sakit sin jangki, sakit sin unu, sin pagtumbi sin tiyap-tiyap manusiya'. Bang in manusiya' yan mamasa da sin Qur'an, awn in tendensi maig in pagjuri niya, maig in pag-iggil niya, maig in gira ha pangatayan niya, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' in Qur'an, piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun hat mangubat sin sakit, ورحمة, sambil yaun in lasa, nalangkum niya, nasabbut ta na in parkala' sin paglasa, panagnaan sin ini, pangadjian sin kita, ديننا الإسلام، دين محبة وأمن وسلام. Manjari hikaruwa, nasabbut sin kita, ديننا الإسلام شفاء للقلوب والأبدان. In agama, bukun hat pangatayan sin kita in ubatan niya, sambil in ginhawa baran sin kita. Bang yaun in agama nakadikit ha pangatayan ini, ha pangatayan sin manusiya', bukun hat pangatayan na in dimayaw, sambil in baran niya. Bang dimayaw na in pangatayan sin manusiya', dimayaw na in katiluagan sin baran sin manusiya', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari manga ummat al-Islam, bang ta kitaun ha manga pangadjian nasabbut biyayta' sin manga ahlul ilm, Bang ta asubuhun in manga bayta' nila, mayta' in agama mahinang ubat. Pagka yari bayta' di, ديننا الإسلامي شفاء للقلوب. Mayta' in agama mahinang ubat, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sambung, in agama Islam, hangkan na siya mahinang ubat, sabab in agama jukup. Way nakulang in agama. Bukun biya' sin ha manga palmasya, ha manga kadoktor-doktoran, awn waktu kiyaubusan sila ubat, ha pag-ubat nila ha manga sakit sin tau. Ampa in unu, in agama, jukup in agama, way kulang. Jukup in agama, hangkan na in agama, mahinang siya ubat, pa pangatan sin manusiya', sambil pa baran sin manusiya'. Sabab biya' bayta' yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanda' in kajukup sin agama. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha ayat niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ini amu in tanda' kajukup sin agama. Way kulang in agama, jukup-jukupan in agama. Ayat ini, ha masa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam piyanaug niya. Bang aku wala' nahirap, ayat ini piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, adlaw Jumaat, puas asar. Amu yadtu in waktu piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha masa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw yan, siyampurna' ku na kaniyu in agama niyu. Agama jukup-jukupan, way kulang. Siyampurna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in agama. Bukun hat agama in siyampurna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala masi ra jiyukup niya, manga kakasi sin Allah Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, piyanaug sin Allah Ta'ala in ayat ini kuyag in manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in manga ashab niya, in manga ashabihi, in manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mayta' kiyugan in agi nila, wayruun na agama, way na sara' piyanaug sin Allah Ta'ala, sabab in agama jukup na. Dayn ha sabab yadtu, manga kakasi sin Allah Ta'ala, isa-isa hi Abu Bakar in nagtangis ha waktu piyanaug sin Allah Ta'ala in ayat ini. Sambil iyasubu nila in Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, "Ya Abu Bakar, mayta' kaw magtangis?" In agi niya, "Way niyu kiyaingatan, way niyu kiyahatihan in ayat piyanaug sin Allah Ta'ala, in agama jukup na, mabiya' da kitaniyu biyaytaan sin Tuhan. In Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in siya yan, bukun na siya malugay di katu'." Ay bima'na, sung na siya igan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab ubus na in mission sin Tuhan, in agama jukup na. Bukun hat agama in jiyukup sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأتممت عليكم نعمتي, sambil in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiyukup niya na. Bang takdir ni'mat kabuhianan sin kita di ha dunya ini, way na kulang, jukup na, manga ummat al-Islam. Sabab yan, biyayta' sin Allah Ta'ala hambuuk ayat niya. Support ku ha ayat ini, manga ummat al-Islam. Tungud pa ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan kiyalimpal sin Allah Ta'ala lawm sin Qur'an. In agi sin Allah Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولقد كرمنا بني آدم. Sabunnal tuud dihilan namu' na kahurmatan in manga panubu' sin Adam, amuna in kitaniyu ini, ipun niya. Manusiya' ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kitaniyu ini panubu' sin Adam alayhi salatu wassalam. كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. Ampa kitaniyu diyahan sin Allah Ta'ala duwang kaginis da. In duwa ini, amuna ini mahinang sabab hikasannyang sin manusiya' di ha dunya. In duwang kaginis ini, amuna ini mahinang sabab kabakan sin manusiya' in pagdaya niya di ha duwa ini, manga ummat al-Islam. Unu, وحملناهم في البر. Muna-muna, diyahan kita sin Allah Ta'ala ginlupaan. Dimayaw in pagpanaw sin manusiya'. Dimayaw in katan ini paghula'-hula' sin manusiya' di ha ginlupaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' di ha ini kabakan sin manusiya' in rizki niya. Ni'mat biyus kaniya sin Allah Ta'ala di ha ginlupaan ini. Kasannyangan sin kabuhianan niya di ha ginlupaan ini. Bang ta kitaun, manga kakasi sin Allah. In ginlupaan yan na hiklad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Kitaniyu ra kuman in maglawag. Ampa kita biyaytaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan na in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitaniyu ra kuman in maglawag kaniya. In ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jukup-jukupan in ni'mat sin Tuhan, kitaniyu in maglawag kaniya karna' panghurmat niya ha manga panubu' sin Adam alayhi salatu wassalam. Iban tanda' amu in pagjukup, وأتممت عليكم نعمتي, amu in pagjukup sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga ni'mat niya. Unu in ni'mat sin Tuhan? Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari ha ginlupaan ini, kabakan natu' in ni'mat sin Tuhan. Iyupama sin manga ahlul ilm, misal nila manga ummat al-Islam, hambuuk puunan kahuy ra, yan mahinang sabab hikasannyang sin manusiya'. Yaun in gamut sin kahuy, yaun in dahun sin kahuy, yaun in batangan sin kahuy, yaun in bunga sin kahuy. In yan kalagihan sin ipun sin Tuhan, kalagihan sin panubu' sin Adam alayhi salatu wassalam. In bunga sin kahuy, in bunga sin kahuy. Unu-unu na in bunga sin kahuy, makaun sin kita. In yan dayn ha Allah Ta'ala. Ni'mat piyaun sin Allah, hawnu kabakan ta yan ha ginlupaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan manga kakasi sin Allah Ta'ala. In puunan sin unu batangan niya, makaun pa, laung natu' huun makaun pa in tubu manga ummat al-Islam, unu in kaunun ta amu in batangan niya. Damikkiyan in gamut makaun, in panggi' bagun manga ummat al-Islam, gamut niya in ini makaun sin kita. Di' ta makaun in batangan niya, di' ta makaun in dahun niya. Sa' in unu, in gamut niya, duun kawaun ta in pagkaun manga ummat al-Islam. In dahun niya, awn pa makaun, awn pa dayn ha manga jambangan makaun sin kita dayn ha manga ni'mat sin Allah Ta'ala, in dahun niya mausal sin ini panubu' sin Adam. In yan tanda' kajukup sin ni'mat sin Allah Ta'ala, وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا, sambil siyugpatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipagrida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agama niya, in subay kitaniyu mag-agama, duun ha agama yan, amuna in agama Islam. Manjari manga kakasi sin Tuhan. Bang yaun na kaymu in agama yan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agama yan, nalangkum niya na in paglasa. Paglasa, pa pagkahi mu manusiya'. Malangkum sin agama in kasannyangan. Hangkan na ini napi' ku pangadjian amuna in fadlul Islam. Kalabihan sin Islam, sabab in Islam, in agama Islam, najukup niya katan manga ummat al-Islam, in tanda' niya, in agama mahinang paubat, ubat sin sakit, ubat sin iggil, ubat sin juri, manga kakasi sin Tuhan. Manjari manga palanggungan ha agama sin Allah. Pagka bihaun yari pa kita ha dunya. Dihilan pa kita sin Allah Ta'ala waktu. Yari pa in kabuhi' katu'taniyu. Masi kitaniyu piyatumtuman sin Tuhan ha ayat niya. Pagka yari pa in kabuhi' katu'. Unu in agi sin Allah Ta'ala ha ayat niya. Ayat kabakan ta Suratu Yunus. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namayta' kansiyu harap pa manga bangsa manusiya'. Bang awn pa dayn ha manga manusiya' magduwa-ruwa mag-agama. Ini ayat biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn pa dayn ha manga tau amu in magduwa-ruwa umulin, namaugbug duun ha agama yan, yari in ayat namayta' kanila manga kakasi sin Tuhan. In agi sin Allah, pamungan kanila, ya Muhammad, ha manga bangsa manusiya', إن كنتم في شك من ديني, bang kamu yan awn pa pagduwa-ruwa niyu mag-agama duun ha agama Islam, in agama biya' na hayan in lingkat niya, yaun na in agama in paglasa nalangkum niya, iban kasannyangan sarta' kasalamatan, bang awn pa magduwa-ruwa mag-agama duun ha agama Islam, unu in advice katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله. Na ayaw tuud kamu magtag-ipun, mabiya' sin piyagtag-ipunan nila dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya mabiya' sin piyagtag-ipunan sin manga Yahudi iban sin manga Nasrani. In pagtag-ipunan nila yan, di' yan taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan-tan pagtag-ipunan dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan biyatal sin sara', di' taymaun sin Allah Ta'ala, in unu-unu na nahinang sin manusiya'. Hangkan na masi kita piyatumtuman, bisan in kaunan sin sila magduwa-ruwa, ini umulin na maugbug ha agama, bisan biya' na yan lingkat sin agama, magduwa-ruwa pa sila, Na yari in advice kanila sin Allah Ta'ala, فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله. Ayaw tuud kamu na, ayaw tuud kamu magtag-ipun, mabiya' sin piyagtag-ipunan sin sila dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin Yahudi iban sin Nasrani, mayta' in piyagtag-ipunan nila, di' yan hikamumpaat kanila, iban di' hikatabang kanila, iban di' yan ini mapangayuan nila sin unu-unu na sukkar nila, pagka in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولكن اعبدوا الله الذي يتوفاكم. Siyugpatan sin Allah Ta'ala in ayat niya, sumagawa', pagtag-ipun tuud kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab siya ra in Tuhan, amu in nagbuhi' kaniyu, iban siya ra in Tuhan magpapatay kaniyu, iban siya ra in Tuhan magdihil kaniyu makagaus, magbuhi' kaniyu magbalik, iban siya ra in Tuhan makagaus magtungbas sin unu-unu na in ha hinang niyu, mangi' iban sin marayaw, tungbasan siya yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فهو الذي يستحق أن يعبد ويصلي له. Dayn ha sabab yadtu manga ummat al-Islam, pagka siya ra in Tuhan, amu in, ini makarihil kātu'niyu, ini magbuhi' kātu' iban magpapatay kātu', iban siya ra in Tuhan makagaus tumungbas sin unu-unu na hinang natu', na bang bihadtu siya na amu in tagpatutan. Wayruun na tagpatutan amu in mapatut sumbahun buwat malaingkan siya ra, iban siya na in alupun sin kita. Siya na in harap madtu na kita magsambahayang, hinangun ta na in hinang piyangdaakan kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' ويخضع له ويسجد. Ini duun na kita magpakumbaba, magpatibaba kita, ayaw kita magtakabbur duun. Dayn ha manga siyara' kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw diyaak sumujud, sujud kaw tuud, ayaw tuud kaw magtakabbur, sabab in sipat sin takabbur, wayruun ini mapatut, ini tupun magtakabbur, buwat malaingkan isa-isa ra sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu manga ummat al-Islam. Bang in kaawnan sin manusiya' di ha dunya, ha kabuhi' niya dunyawiya, maawn kaniya in pagtakabbur duun kaniya, timugas siya, di' siya simujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in yan. Dayn ha manga takabbur, in sipat sin takabbur, way tupun mag-ulin kaniya, buwat malaingkan amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala isa-isa niya. In tanda' niya, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, didtu ha adlaw kiyamat, sambil kiyalukis niya lawm sin Qur'an. Na ini biyayta' niya ha ayat niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من الملك اليوم. Hisiyu in tagmilik ha adlaw yan? Hisiyu in tagmustahak sin adlaw kiyamat, manga ummat al-Islam? Ampa in manusiya' didtu ha adlaw yadtu, in manusiya' wayruun na mahinang nila. In manusiya' ha lawm sin kuba-kuba na sadja. Mayta'? Sabab in adlaw yaun, manga ummat al-Islam, in ini, bukun na biya' di ha dunya ini amun history in karungugan nila. Biyaytaan sila sin manga kaguruhan, sin manga kaaliman. Sa' sibu' da in hal nila. Ini adakala awn pa dayn kanila di' magkahagad sin bayta' sin manga kaguruhan, atawa awn pa dayn kanila magdaraawa, unu laung niya, magbayta' kaw yan, kita' mu in yadtu, way natu' kita' manga kataw-taymanghuran ha agama sin Allah, sa' masi kiyahagad sin kita, ha sabab sin yaun pag-iman, mikit ha pangatayan sin kita, al-imanul khalis, in pag-iman ikhlas pa Allah, kiyahagad sin kita ha adlaw yaun, awn sadja paghisab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' pa kita dimagpak madtu. Sabab yari pa kita ha dunya, ampa kitaniyu biyaytaan hi Baginda Umar. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Unu in agi niya katu' manga kakasi sin Allah? Sin yari pa kitaniyu ha dunya, buhi'-buhian, yari pa in ni'matul haya katu' biyus sin Allah Ta'ala. In agi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Bistahun natu' na amuna in unu, in baran natu'. Bistahun natu' na unu in nahinang sin kita, lugay sin kabuhi' ta di ha dunya ini. Bistahun natu' katan, lugay sin kabuhi' natu', unu in nahinang sin kita. Baba ini, baba wala' pa miyabut katu' in adlaw pagbista katu'. Sabab ha adlaw yaun bistahun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha adlaw yaun pataytayun sin Allahu Ta'ala in katan ipun niya ha taytayan siratal mustaqim. Ha waktu magtaytay in manusiya', ha waktu yaun manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyayta' sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, di' pa makatikang in siki sin tiyap-tiyap ipun sin Allahu Ta'ala ha waktu yaun. sahingga subay na siya naasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyayta' sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hadis niya. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال عليه الصلاة والسلام: لا تزول قدما عن عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، عن عمره فيما أفناه، وعن جسمه فيما أبلاه، وعن علمه ما عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. In agi sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, bihaun manga ini kataw-taymanghuran ha agama sin Allah. Yari pa kita ha dunya. Ini tali-taliun natu' na muna in baran natu', bista-bistahun natu' na asal. Baba di' pa maabut in adlaw pagbista katu'. Sabab bistahun da yan sin Allah Ta'ala in katan nahinang sin kita. Bistahun yan manga ummat al-Islam, di' yan malawa'. In katan mahinang sin kita, mangi' iban sin marayaw, yadtu kiyalukis didtu ini ha Lawhil Mahfuz, di' malawa' manga ummat al-Islam. Bisan pa yan, di ha dunya ini in manusiya' madaawa. In hal sin manusiya', in biat sin manusiya' di ha dunya ini madaawa. Landu' tuud madaawa in manusiya' manga ummat al-Islam. Ha adlaw kiyamat way na pagdaawa. Di' na makabichara in simud sin manusiya'. Sabab ha waktu yaun tambulun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha ayat biyayta' niya. In ayat kabakat ha Suratu Yasin, manga kakasi sin Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in ha manga manusiya' landu' madaawa ha kabuhi' niya di ha dunya ini. Ha adlaw kiyamat way na pagdaawa, di' awn pa pagdaawa sin manusiya'. Biya' diin hikadaawa sin manusiya' ha adlaw kiyamat didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin yan na kiyalimpal niya lawm sin Qur'an. Ha adlaw kiyamat, tambulun na sin Allahu Ta'ala in simud sin manusiya'. Di' na makabichara in simud sin manusiya'. Di' na maka-deny sin unu in nahinang niya. Di' na, sabab di' na mabungat niya in simud niya. Tambul na. Unu in mamung didtu, وتكلمنا أيديهم. In mamung amu in manga kalimahan nila, lima in namung didtu. وتكلمنا أيديهم, in namichara didtu hadarat sin Allah Ta'ala amuna in lima sin kita. In lima natu' di ha dunya, kabuhi' natu' dunyawiya, piyasaran sin kita. Wala' ta piyaparihala' marayaw manga kakasi sin Allah. Pagkita' ta in ini, in lima sin kita, amuna ini sumaksi' katu' didtu adlaw kiyamat. In agi sin lima, وتكلمنا أيديهم. Amu ini in mamung in lima natu' manga kakasi sin Allahu Ta'ala. Namung hadarat sin Allah, unu in agi sin lima. Bang in mangi' nahinang sin lima di ha dunya, in agi niya, "Ya Allah, aku in kumawa' sin panyap hikuwan niyadtu." وتشهد أرجلهم. In nag-witness, in nagsaksi' amuna in siki sin kita. بما كانوا يكسبون, sin unu-unu in nahinang sin kita. Ha waktu sin kabuhi' ta di ha dunya ini, ha karna' in manga nahinang sin kita, di' malawa' yadtu nakadikit didtu ha Lawhil Mahfuz. Pag didtu ha adlaw kiyamat, manga kakasi sin Allahu Ta'ala, kawaun yadtu hipakita' kaymu, sarta' manga ini kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu-unu in mahinang mu yadtu, amuna yadtu in waktu pagbista kaymu manga kakasi sin Tuhan, ha karna' piyatumtuman kita hi Baginda Umar, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Bista-bistahun natu' na amuna in ini baran natu' di ha dunya ini, kabuhi' natu', bang unu in nahinang sin kita, baba wala' pa miyabut in waktu pagbista sin kita. Manjari manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha adlaw kiyamat, paunun in pagtaytay didtu. Ampa biyaytaan kita sin Rasul, biya' na sin hadis nasabbut sin kita. Di' pa laung niya makahibal, di' pa makatikang in siki sin tiyap-tiyap ipun sin Allahu Ta'ala didtu ha adlaw kiyamat. Ha waktu pataytayun sin Allahu Ta'ala in ipun niya didtu ha taytayan Siratal Mustaqim, di' pa makatikang in siki nila sahingga subay na sila naasubu sin Allahu Ta'ala. In pangasubu upat, manga ummat al-Islam. Upat in pangasubu sin Tuhan. Hikaisa, pangasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tungud pa umul sin kita. وعن عمره فيما أفناه. Tungud pa umul sin kita, lugay natu' buhi' di ha dunya ini. Unu in nahinang sin umul sin kita. Ampa in kabuhi' natu' di ha dunya ini bukun da mahaba'. Bukun da tuud malugay in umul natu', biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis niya. Duun da kita ha kanuman pakapituan, duun da kita ha kanuman tahun harap pakapituan in umul sin kita. Bang awn limabi dayn ha kapituan in yan bonus kaniya sin Allah. Subay niya hipagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin dihilan siya bonus karna' hipagsukur niya pa Tuhan bang man mausal niya in bonus niya ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungud pa umul. Unu in umul sin kita mapataalluk ta ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa kan way. Yan in pangasubu sin Tuhan, hikaisa. In hikaruwa pangasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وعن جسمه فيما أبلاه. Tungud pa jasad sin kita. Amu in jasad natu' bihaun. Limaggu' in baran natu', mabiya' sin laggu' natu' bihaun. Unu in baran natu'? Timaalluk da, magad da pa kabayaan sin Tuhan, atawa kan way. Unu in jasad natu' yan, simujud da, ini magpakumbaba da duun ha sara' sin Allah Ta'ala, atawa kan nagtakabbur. Yan pangasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. In hikatū manga kakasi sin Allah Ta'ala. وعن علمه ما عمل به. Bang kaw awn panghati, kiyahatihan mu in ilmu' sin Qur'an, ilmu' sin Allah, iban sunna sin Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Unu nakabayta' da kaw? Unu hikapanghindu' mu ra? Unu hikapagda'wa mu ra? Yan, ini pangasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw awn ilmu', amu in di' mu hipagbayta', di' mu hipagda'i, hipagda'wa in ilmu' mu, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabiya' da kunu' siya kahuy. Malabung in kahuy, sa' di' magbunga. Wayruun makawa' ta ini kapaidahan ha kahuy yadtu bang di' da magbunga, sa' pila unta in kahuy yadtu, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaupat, pangasubu sin Tuhan. Ampa maawn in pagtaytay, timagna' in pagtikang sin tiyap-tiyap ipun sin Allah Ta'ala ha taytayan Siratal Mustaqim. In agi sin ini Rasul sallallahu alayhi wasallam, وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Tungud pa alta' in pangasubu hikaupat. Alta' iyasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in alta' yan ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang amuna ini in pangatud sin manusiya', amura in hikasannyang kanila, amura in alta', mali in pangatud nila. Sa' amura in hikasannyang sin manusiya', amura in pag-iman, bisan pag-iman subay ikhlas pa Tuhan. Subay awn kaikhlas sin pag-iman niya, unu-unu in hinang niya subay ikhlas pa Allah. In alta' di' hikasannyang ha manusiya', in kawasa biya', bisan pa biya' diin taas sin ini rang, sin kawasa niya, ranggo niya. Di' da yan hikasannyang kaniya. Sa' amura in hikasannyang kaniya, parkala' pag-agama, pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alta' asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawnu nausaha ta in alta' ta? من أين اكتسبه, dayn ha unu iyusaha ta in alta' ta? Iyusaha ta dayn ha halal, piyagsangsaan ta in alta' ta, atawa iyusaha ta dayn ha manga parkala' liyabayan sin hiyaram sin sara' sin Allah Ta'ala. Haram, manga ummat al-Islam, di' manjari ha agama, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa pangasubu sin alta', وفيما أنفقه. Iban harap pakain hipagnapaka in alta', manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, manga kakasi sin Tuhan, bihaun yari pa in kabuhi' biyus kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyatumtuman na kita sin Tuhan, ha kabuhi' ta dunyawiya, di' kita daakun niya magtakabbur. Di' kita daakun niya sumulang ha piyangdaakan niya. Sa' diyaak niya kita magpakumbaba' duun ha sara' niya. Sambil diyaak niya kita simujud ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, manga kakasi sin Tuhan, ingatun ta in agama. Ingatun ta in agama natu' agama Islam. إن دين الإسلام هو دين الكمال، والتمسك به هو العزة. Ummat al-Islam, ingatun natu' in agama natu' agama Islam. In agama natu' agama Islam, siya na laung niya agama sampurna'. Jukup in agama. Kiyabayta' sin Tuhan ha ayat niya, اليوم أكملت لكم دينكم. Ha adlaw yan siyampurna' ku na in unu, in agama niya, in agama niyu, اليوم أكملت لكم دينكم. Ha adlaw yan siyampurna' ku na kaniyu in agama niyu, in subay na kita mag-agama duun. Way na kulang, biyayta' sin manga ahlul ilm, in agama Islam, agama sampurna'. والتمسك به هو العزة. Bang kaw nakaulin, ini nakaagad kaw ha agama yan, way pagduwa-ruwa, in ikaw yan, ini awn na sadja, ini awn waktu timaas in unu mu in pagkatau mu ha sabab sin agama yan. Amu yan mahinang sabab, mangdahi kaymu pa darajat hikataas sin pagkatau mu amuna in pag-agama. Sa', bisan pa yan biya' diin unu mu, biya' diin ini hansam mu, manga kakasi sin Allah. Bang maig dayn kaymu in unu, in parkala' pag-agama, maig dayn kaymu in pagbugbug mu ha agama, agad biya' mababa' da in pangatud kaymu sin pagkahi mu manusiya'. Sa' bang yaun kaymu in parkala' pag-agama, biyugbugan mu, hinang mu ha aturan, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn waktu timaas in pangatud kaymu sin pagkahi mu manusiya', mayta' sabab di' ta maputing in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang yaun kaymu in ini ilmu' sin Allahu Ta'ala, parkala' pag-agama, dihilan niya kaw darajat sa taas-taas darajat, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa biyayta' sin Tuhan, ha ayat niya, kabakan ta in ayat ha Suratul Munafiqun, in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Ummatal Islam, tuput da pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in katinggihan, in taas darajat duun da ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pa Rasul niya, sarta' dihilan sin Allah Ta'ala darajat sa taas-taas darajat, katinggihan mataas in manga ipun niya bariman nagkakahagad kaniya. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihaun yari pa kita ha dunya. Usalun natu' in waktu sin kita. Lugay sin kabuhi' sin kita. Wayruun na sa ini kapatut sin kita amu in manghinugas ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in kita ini, in dunya ini, bisan pa yan biya' diin pag-apas natu' sin dunya ini, in dunya ini malanyap da dayn katu', manga ummatal Islam. الدنيا الفانية. Bisan na kaw maglugtu' magdunya, apasun mu in dunya, liyaasan kaw pag-apasan sin dunya, di' mu abutan in dunya, manga ummatal Islam. Ampa kaw biyaytaan sin sara', in dunya ini malanyap da. Bang ini tali-taliun ta in ginhawa-baran ta ini, manga ummatal Islam. Taliun natu' in katan kitaniyu nagdurungug, abutan sin suwara sin kami ini. Taliun natu' in hal natu' di ha dunya ini, bang biya' diin in kahalan natu'. Wayruun da sa in kahalan natu', ubus kitaniyu kumaun humali-hali, ubus matug magbati', ubus kaw manaw maglingkud, way mahinang natu', dayn ha sabab yan, manga ummatal Islam. Tanda' in dunya ini, wayruun da sa in dunya ini, buwat malaingkan ini malanyap da dayn katu', ad-dunya tu, ini, in dunya ini, hula' paghinangan sin kita, ummatal Islam. جعل الله الدنيا مزرعة للآخرة. Piyaun katu' sin Allah Ta'ala in dunya ini, karna' paghinangan sin kita, hinang ha kabayaan sin Allah, bang kaw maghinang langgal sara' pa Allah, magbalik da kaymu, kabakan mu ra didtu, in hinang yadtu, hati niya amu yadtu mahinang sabab hikasiksa' kaymu, sa' bang kaw umulin duun ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, way pagduwa-ruwa, amu yan hikarihil kaymu darajat sa taas-taas, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa in adlaw kiyamat, وأما دار الآخرة, adapun in ini adlaw kiyamat, دار الجزاء ودار البقاء, in adlaw kiyamat, manga ummatal Islam, in adlaw akhirat, amu na yadtu in ini hula', amu in hula' pagtungbasan sin hinang sin kita di ha dunya ini, sarta' in hula' yaun, amu na yadtu in hula' timaptap na kaw didtu, bang kaw ha lawm kasannyangan, masannyang na sadja kaw salama-lama, bang kaw ha lawm kabinsanaan, binsana' na sadja, mayta', manga ummatal Islam, nakaiyan aku didtu bihadtu, bang kaw ha kasannyangan, salama-lama sannyang na, sabab in waktu yaun, in hula' yaun, amu na yadtu in hula', amu in pagtutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab biyayta' sin Allah Ta'ala, sin ini, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis niya qudsi, ummatal Islam, ha adlaw yadtu, in tau sin narka', in tau sin surga', piyapatawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa sila iyasubu sin Allah Ta'ala, iyasubu sin Allah Ta'ala in tau surga', in pangasubu sin Allah Ta'ala, يا أهل الجنة, O kamu laung niya tau surga', ما هذا, unu in yadtu, in sambung sin manga tau surga', هذا الموت, in yadtu laung niya kamatay. Sambil iyasubu, tiyawag sin Allah Ta'ala in tau narka', iyasubu niya, iyasubu sin Tuhan in tau narka', biya'-biya' sin pangasubu sin tau surga', ya kamu laung niya tau narka', unu in yadtu, in sambung sin tau narka', in yan kamatay, kakitaan nila in kamatay, ummatal Islam. Dayn ha sabab yadtu, in kamatay, piyakita' kanila sin Allah Ta'ala, piyapatay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, buhi' na sadja in manusiya' salama-lama. Ha adlaw yadtu, timaptap na in kabuhi' niya, bang siya ha lawm kasannyangan, kasannyangan na sadja, bang siya ha lawm sin kabinsanaan, buhi' siya ha lawm kabinsanaan, mayta' ha supaya kananaman niya, ليذوقوا من شدة العذاب. ليذوقوا من شدة العذاب, ha supaya kananaman nila tuud bang biya' diin in hapdus, in sakit sin paminsana' kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin life nila, sin hal nila di ha dunya ini, diyaak sila magpakumbaba', in hinang nila magtakabbur ha sara' sin Tuhan, diyaak sila simujud, di' da sila simujud, diyaak biyaytaan na sila sin lingkat sin agama, sabab in agama yaun na in paglasa, yaun na in kasannyangan, yaun na in kasalamatan, sa' di' da kanila manga ummat al-Islam, amura in maagad kabayaan nila, ha adlaw kiyamat na ini nanamun nila da isab in unu in daawa nila bihadtu. Sa' manga ummat al-Islam, biyaytaan kita sin manga ahlul ilm, amu in manga sila lahal ha ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agama natu' agama Islam, agama sampurna', bang kaw makaulin nakaagad ha agama yan, way pagduwa-ruwa in ikaw yan, dihilan kaw sin Allah Ta'ala katinggihan darajat sa taas-taas darajat, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini patubtubun ku didtu in ini pangadjian, hirihil ku kaniyu insya Allah in muna-muna patumtuman ku, ginhawa-baran ku insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, latun pa manga kataw-taymanghuran ku, diin-diin na abutan sin suwara sin kami, di ha ini Ad-Da'watus Salafiyah, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man mahinang asbab, amu in ini pangadjian sin ini nasabbut sin kita, madawhat ta mahinang sabab hikasannyang sin kabuhi' ta, di ha dunya ini, insya Allah, sambil pa adlaw susungun sin kita. أقول قولي هذا لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو السميع العليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.